3, 2, 1. Ia. La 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 la. Kala se o meri muamua aku lava i si uso lea taumafai mai. Se uma lau polokalame vili atu. Soifua manuia, ia, i le faafofoga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ioe, ia, se i tatou talatalanoa foi i lenei afiafi. Ia, po o a mai si o tatou atunuu, ia, i le faiga palota, tapenaga o le faiga palota. Ioe, se i ou tago atu lava e sue atu i i le vaega lea le Ia, lea. Lelei lava le tatou koneti atu i ai a la ua, a la ua seki. Ia aua ne i toe i ai se mea e faaletonu. Ia, lea. Ia, faafeiloai atu la i lenei afiafi i le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, o tatou i ai i le savaliga o lenei tausaga i le aso mulimuli lenei o le masina o Iuni. Masina lenei o Iuni 2025, ina ua 4 minute e tea ai le afa o le 7 i Samoa nei. Ioe, ua ka faapea foi ita e sau se mea a le aualii la i o i Amerika nei. Ui ala le kofu ma le size 2. Ia, sole, vaai, ku, ngā la ko au kou la popoa mai ngā e a le whaakari aku le ko ngolu pokalame ua iloa. Ioe, faafeiloai atu ai le mamalu o Samoa. Ia, aemaise le malaga taamilo, ia, a le tatou alaata o le Blue Wave TV, ia, i le tatou vaega le, le a foi le igoa o le mea, le tautai ae, i le tofa le Vai Malae, ia, Leiataua Nielsen, ia, aemaise le, ia, le mamalu foi o le aumalaga, le afioga i le Alii Pule, le afioga i le Gafatasi, ia, ma i latou uma, o le au inisinia, o le au vali polokalame, aua e i ai le au vali polokalame. Manatua, e le na o le fale inisinia e te faalogo i le upu lea o le inisinia. E i ai le au inisinia a le tatou Blue TV. E le na o le fale inisinia foi e te maua ai le upu lea o le vali. Leai, e i ai foi le au vali a le, aua o le mea lena e le tatou te vaai atu. A tatou vaai atu ia Leiataua, e momoe lava le pito lea o le lauao o le toeaina. E faatafa, ona le a? E tapena i latou nei e gafa ma le valiga ina ia sau luma le polokalame, ua matuai 150%. Ioe, 150% le tulai mai. O le mea la lena, le uiga o lau tala lea e fai atu, e i ai foi le auvali a le tatou tautai ae la e pei lava o le auvali lea e lavea ai le alii lea o Andy, ma toovaega. Ioe, faafeiloai atu ai. Afai o lea tou te maimoa mai luga o tou moega aua ua leva le po i ina, malo le gula, ioe, malo le taivia le mea lololo o le fasipuaa, ka fio lae, a mea se i oso ia gugu o oe Tuivasa, ma oe Asiata, ua o Asiata le isi tagata e maua le gugu. Na o au lava na faasoa mai, ua ala ona ou tau atu, leaga foi la ua alu i o soli mai le Tulafono o le aipuaa. Ioe, lau tofa le Vaimalae, vaai au fualaau i galo. Ioe, ia ma le mamalu o le tatou atunuu sa lolofi ane e molimauina, ia pe lululima foi ma le tatou aumalaga. Tatou pesepese laitiiti se i talitali ai le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia tatou faagasolosolo ai laia lea. La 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 la. Ioe. A faapea la e ke maua upu o le pese, ia lona uiga, lona uiga ua tatau ona ao le tatou pese ia maua ae ave e pue. Faamanatu ai foi lenei faiga palota. Ioe. Ia, Lea ou te vaavaai atu, pei lava o ni aupepese ia ua meli mai. Lea ua tusi mai le aupepese o lea e fia pue se latou CD. E le se fale pue pese le mea. Sa tonu lou loto la'u filifiliga. O le a avea oe fast fai mo'u aiga. E ui ina le maea le paeaiga. Ae o le finagalo o le Atua ia faia se suiga. Savaliga matagofie i le amataga. Na faatino ai le tele o mea na e folafola. Atinae o aiga faapea alalafaga. Faiga faiva faatoaga ma piliaoga. Ioe, se mea lava a faigata o loto o tagata. Le malosi o le loto leaga fia fai mea. Ana leai le Atua ma le palota a tagata, tou te le pale mai i tofiga o le Kapeneta. A leaga le leo ota fesoasoani mai, ae le o le leaga foi ae o papakiu mai. Ioe, sa oo mai lava lau faasoa. Ia i matou e vaivai tamaoaiga. Uilipaelo sapelu faapea suo tosina. Suo kipi upega faapea oso a koko ai kia pula. Ioe. A lea ua manuia Samoa. Fale apa faasee faapea le penisiona. Talu ai fast lau poloketi miliona. Tele o le tau tatala ae vave saini o le pepa. Se mea lava a faigata o loto o tagata. Le malosi o le loto leaga fia fai mea. Ana leai le Atua ma le palota a tagata tou te le pale mai i tofiga o le Kapeneta. Ioe. Lele ua toe faifai i le miliona. Aemaise i latou sa tele ai mea aoga. Silasila mai le Atua i le matautia. O le pepe lokuluku ua faia nei e tagata. Folafola mai le kola le isi vaega. Ma pepe fou fananau mai tai afe tala. A o a mea na fai 40 tausaga. Suga mimi se la kupe uma ua leiloloa. Koe ao se se ka ala pese solo. Ioe. Se mea lava a faigata o le tautala. Ma faapea mai e tautala o galuega. Ioe, e le aia, e le aia o fale tetele o lo o tumu ai o le taulaga, ma aua ne i galo le fale ma i Kukulu la i uka. A o ai na fausia o le 40 tausaga. O upu o le pese. Vaega mulimuli lea le alu atu. Ioe. Ai se ana toe ano ai i tagata. Ae sala lafo upu fai mai e tataa. Fai mai foi o taifau ma puaa. A o lea ua toe amanaia i le palota. Faapea foi taimi o faatosina. Se o lea ou te aka se ia te outou sole o le la le lelei le usuga o le pese a le tou tagofi faaaka mai ai. Tautuana Samoa lau palota. Aua e te seetia i le tele o folafolaga. Tatou filifili faatasi ma le Atua, ma mulimulitai i le finagalo o le Faaola. Ma aua ne i galo nai faifeau i latou lafoga. Ioe, o lena. La kulu Se mea lava a faigata o le tautala, ma faapea mai e tautala o galuega. E le aia o fale tetele o lo o tumu ai o le taulaga. Ma aua ne i galo le fale ma i Kukulu la le i uka. A o ai na fausia o le 40 tausaga. Koe aga keukeu, a, o le, o mea faaili ia ou te manao ai, o le papa laufala, le ka ai ae ka. A, tululum tum, tululum tum, tululum, tululum, tululum. A, o le selo, a, o mea faaili nga loke manao e ka ai lau pese. O le, o le a le isi, o le pu, o le pu koso. A, kama foi lele, pru, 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 pru. A. Ioe, a iai la se isi o i se lakou pu, na faamolemole la, i nga siga kasi lava le vaiaso ke faaaoga ai se i ili ai le pese lea. A, pu koso ma le pu usu. A, pu usu. O laga o le pu usu na te aumai ai i totonu le, a, le leo malu o le pese. Ae pei o le pu koso, la e valaau atu foi nga le i tagata e omai e, a, pokopoko mai o lea la usu le pese a Kota. Ioe. Ioe, le faafofoga a si o tatou atunuu. Hiki a uma nga, nga, nga fakufatu ia siaka mea lea. Ia o se pese a o ke kago mau hoa pea. Aua nga faisinga au pese magatua ai foi lea faiga palota. Ioe, ia, faafeiloai la si o tatou atunuu. A, malo le soifua manuia, malo le folau. A faapea o lea ke mafuta mai galuega, ia, malo foi le, a, malo le, le makamaka i le telefoni ae le faia galuega. E o ke fai atu sole o outou sole, a, leaga ai mea ia outou vaai, lea o ke fai atu o mea faili ngā. Ioe, o mea faili ngā lea o ke magaomia, a, o le kama ngā le, kama foi lele le, le ili, e ili atu i ia e pei e ku, le pei ke ku ka moko agai luma i o. A, kama ngā ka o le pū koso. A, ia o le pū usu, kama i mea ngingi foi e lea ke faifai mea ai luma i. A, e le faapea la a koso le pū ngai luma o, ka koso atu ai le malau gutu o le tagata lea e ilia le pū. Leai, a, o le tulaga lena. E ke laga e tau ready tatou musika lea i se faaiuga, i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, na, ku foi lea tatou te faalogologo ai atonu e aoga. A, au ke manao ai le alii lea o Pena e sau e, a, e sau e fesoasoani mai le taumafaiga o le mea lea. Ioe, ia aemaise lea ua mafuta mai si ou uso o le musika, ia Lavala Tiukun. O le uso ia Lavala Tiukun, ia, o le tauaiga ia pe first cousin ma le susuga ia Sam Tiukun. A, lea la ou te vaai atu lea ua mafuta mai. Ia ua maua la le tagata e sau e ka lau, e ka lau pese. A, ia ma le toatele o le au musika. A, lea e tu mai luga i le tatou polokalame. A, malo, faafetai le mafuta mai. Ae tatou te le i faagasolo, tatou te afe i le moatoga. Ioe, gale ua i ai le suiga o tau o tatou oloa. A foi na ou fai atu. A, e lelei na omai i le taimi nei, aemaise outou o lo o i ai i atunuu mamao o fuafua e faafai mai meaafale. Le taimi lea, lea, lea ua amata atu e savalivali i luga, ia lea ua toe meimei laitiiti lava i luga, e le o se mei lapoa. Le tatou mid-year special lea e alu a le moatoga i tulaga o meaafale. Ioe, leaga o le, pei lava na o le tai, na o le tai $50 ea i le $100 na e faaopoopo i luga o, i mai le tau sa i ai, a, i le isi a tatou faapitoa lea ua uma atu. Ioe, o le mea lena lea e faailoa atu ai i le atunuu, taimi lenei, fesootai mai, se lelei lava le totogi mai. A, a faapea la faatoa e malaga mai po o le, po o se mea o le uma o le palota, a, e toe sii ifo le mea i ina, a lea ua lavea lau peimeni i totonu o le pau lea na totogi mai ai. Totogi mai lau oloa, o lou lagolago foi lena i le tatou kamupani o lo o lagolagosua. Tele o nai a tatou polokalame e oo foi i le tautai ae, a, o lo o lagolagosua ai le tatou, le tatou kamupani o le Motoga. Tulaga o le faletalimalo, a, ia, e i ai nai, nai booking ia na fesootai mai le atunuu, a, e le gata o le taimi o le palota, ae faasolo atu agai i tua. O le manaia o le mea lea, o le, o le vave fai mai o lau booking, ina ia mafai ona taofi atu le potu, a, lea e te finagalo i ai, a, ia, ma aumai uma faamatalaga, aumai uma faamatalaga e toafia e malaga mai. Aua e i ai le isi ituaiga mea faapea, fai mai e toalua e o atu. A, ae oo mai Samoa nei, e le mafai e le toalua lea ona momoe faatasi, e le o se ulugalii. Ioe, le uiga o lau faamatalaga, e le o se ulugalii. A, ia, se ata faataitai, afai o lea e malaga mai ia le tama ma si ona afafine i Samoa nei, a, e omai i nisi o faalavelave a le aiga, lea o le a avatu se ata faataitai. E ao ona faamanino mai i le tatou Ofisa o le Moatoga, a mea e, o le potu lea e manaomia, e manaomia ni moega se lua, e eseese moega. A, e ese lava le moega e tofa ai ia si ou tuaa tama, ese le moega e fai malologa ai oe. A, ona lea lava tatou te iloa, e le tau faamatala, e leai foi se uiga e a foi nei e alualua le tatou faamatalaga i lenei afiafi, ae e ao ina malamalama le vaega lea. Ioe, a faapea e le te fesootai mai e toalua oulua e malaga mai, faamolemole se i faapupula mai, o le a le faiga o le moega o le toalua lea. Po o oulua o se ulugalii, ia po o oe o oe, o oe ma lou tinā, po o oe ma lou tamā, ioe, tai faapena, ia o oe o si au tamatama po o sau tamataine, a e fua la i ai ia tapenaga a le tatou faletalimalo. Ina ia malaga mai, o la e sao le potu le, a, ne i mea ane ua e faitio a e ese le potu na oka mai, ia e fua lava le gaioiga a le ofisa i le mea o lea na oka mai. A, lea na oka mai foi lea faapea, ia, o le potu mo le toalua. Ae ao ona faamanino mai faamolemole le atunuu, o le a le ituaiga toalua lea. A, po o oe ma lou toalua, ia po o oe ma si ou alo tamaitai, po o sou alo, sou atalii, ina ia fua atu i ai tapenaga a le tatou faletalimalo o le Motoga. Ia, manau ne i galo, o le a faamanatu atu, e te malaga mai Samoa nei, e i ai le tatou bond, $150, a, tupe Samoa, e totogi, ia, a maea ia le taimi o lo o e nofo i le tatou faletalimalo, e le i seasea tupu, e seasea tupu le mea lea o le i ai o nai mea faaletonu i totonu o le potu, tai pei o le ta'e o le faata, a, tai pei o le, o le a se tulaga faaletonu i totonu o le potu, lea e ala ai ona nofo le bond. A o le toatele lava o le tatou atunuu e malaga mai, ia e tausi lelei, ioe, e tausi lelei le potu o le faletalimalo, pei lava o le latou meatotino. Ioe, leai se mea faaletonu, lelei mea uma, ioe, e toe omai le asiasiga a le ofisa, o lo o lelei mea uma, ona toe tauaao atu loa laia lea, o lau $150, ia, e faatau ai loa ma se tulaga i ia foi mea, faatau ai sau oso e ave, faatau nai au keke saiga, a keke saiga laiti, keke saiga lapopoa, aua o le mea lea ua i ai, lea ua foi ma keke saiga laiti, a o le manaia. Ioe, talosia e le o toe tupu le mea lea o le, o le, i lau vaavaai i le atunuu, a, i latou e faia tulaga ia o bakeries ma mea faapea, ia aua ne i toe tupu le tulaga lea o le, o le, lea ua uma ou taua atua, o le bag vevela, maimau le tou tautiga, outou le aufai keke saiga, ioe, outou le aufai keke saiga maimau le tou tautiga, onosai se i faamalili, ioe, o le faiga o keke saiga e te iloaga lelei, a vela nei i le afiafi, tuu se i faamoea i le po, aua o la e sefe le nofoaga e tuu ai. Ia oo loa la i le vaveao, a, pack loa, ia ma ave loa i kiliva, lea ua maalili lelei. Ma o i ina, e le tupu ai le mea foi lele o le lega lea e pei e ola i luga o le, a, ona ua pack vevela. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ia, ioe, lele ua toe vaai atu foi i le sau o le dengue fever. Ioe, ae se i faauma i le moatoga, leaga e le o lagolagoina tatou i le soifua maloloina. Ioe, afifio mai le moatoga, le telefoni o le faletalimalo, 2701. Manatua la, a faapea o lea e te vili mai Amerika, e i ai le numera e vili muamua, a, 01685, o isi o le 011, a, 685, faatoa lele mai loa lau valaau i Samoa nei, 2701. Numera na a le faletalimalo. Manatu lelei, talofa i si ou uso. Ia, se i uma le ta faalauiloa ia ta, ta toe, toe oo atu lea ia manatu lelei. Ia, a o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, faafesootai le motoga, sau oka nofoa, manu lea e alu faapitoa i le taimi lenei. A lea foi e alu le tatou faapitoa 25% mo nofoa o falesa. 25% totogi muamua po o le deposit, ia fai loa ma lau oka falesa pe fia nofoa, tava, oi talofa e si ou uso, e ua tutusa lelei maua ma tava. Ioe, te i lava lea ua fai fua maua e le o maua na aia le tuava a le aiga. E ese lava tamaiti na tafea i luga o le tuava, a lea ua fai ai fua maua. Ioe, ma fue ai maua e le lolomatua. Ioe, se uso ia Auapaau, ioe, Soemu, soifua manuia. Ioe, pei la o le tulaga lena. faafesootai mai le moatoga, i aiaiga faapitoa o le tatou faapitoa 25%, 3 tausaga e togitogi ai le vaega o lo o totoe po o le 75% o lo o totoe. Ioe. Tulaga i tatou masini, ia, e le o toe augata le tatou kamupani e fetosoa'i le tatou masini, lea ua i ai le tatou loli. Ia, ae mo nisi foi o le atunuu o lo o i ai a latou masini ae le o i ai se loli. O le loli lea na aumai e le tatou kamupani, so o se ituaiga masini lava e toso ai. Ioe, se i ou toe faamautu mai le afioga ia Lupematasila, a o le loli lapoa lea ma le tatou ma le tatou mea lea e toso i tua lea e toso ai masini. A, se ua ka galo foi ia ita le igoa o le mea i sese atu le tau. A o lena ua i luga foi o le tatou mo le faatinoga o galuega, a manaomia se loli e toso ai lau masini pe a faapea e leai sau loli, po o le a le ituaiga mamafa o lau masini, le agavaa le tatou loli. Ia, ia pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ioe, ia, lea ua vaai atu lea ua amata ona omai i luga mo mea o, lea ua omai i luga mo mea o tagata foi na e vaivai mafaufau. Ia, e le toe alu i ai se tatou tala i ai. Lea la ou tago atu lava foi lele e fai atu lava ma poloka, ia ona alu lava lea, aua e ala ona sau faapea, o le loto leaga. Ioe, ia o ono ai pea i ina, o ono ai pea, ia lei. Nga, ioe, o le ata lava lena e alu ai tatou, na o le pa lava ma lave ai le lua le fa i luga. Ioe, pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, tatou tilotilo tatou ia mo le agai i luma, tuu ai pea mo mea o, ou te faatusa tagata nei mo mea o, mo mea o tagata foi na e, ua fia aai, fia fia inu, talutalu ai le o fua e fai tala o isi, a ua le o e sue ni mea e ai ai o latou aiga ma tausi ai a latou fanau. Ia, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, faapitoa lena i le moatoga o lo o faagasolo. Ioe, faapitoa lena i le moatoga o lo o faagasolo. Tatou agai i ai, fai sau faatau, o lou sao taua lena. Ioe, faafesootai le moatoga 2464, 2464 ma le 3188. 3188. Ia, tatou faagasolo atu laia i le, i lenei afiafi foi i le tatou faasoa. O se tala lata mai i le tatou Ofisa o Faiga Palota. Ofisa o Faiga Palota, ia, ma le tulaga ua i ai le tatou resitala, manatua e uma i le aso Faraile nei, i le itula e 4 i le afiafi, ia le tatou resitala. Vaimauga muamua, lea ua ausia le 71% o i latou o resitala, toe 1,440 i latou e le i resitala, tele lea numera. Vaimauga 2, 65, 62% lea ua mafai ona resitala, ia, toe 1,326 lea e le i resitala. Oka oka sea fuainumera. Vaimauga numera 3, toe 2,000 ma ona tupu e le i resitala. O Faleata muamua, toe 3,000. Vaimauga numera 4, lea ua misi, toe 1,200 ma ona tupu lea e le i resitala. Vaimauga numera 4. Ia, o le tatou faasolo mai ia Faleata muamua, Faleata muamua toe 3,155 lea e le i resitala. Ioe, faatoa 59% le aofai o i latou ua resitala. Tele lea fuainumera, oka, ua tele nei mau tagata la sala le 2,000, pe a faapea e le resitala. Faleata numera 2, Faleata numera 2, toe 2,000 ma ona tupu lea e le i resitala. Faleata numera 3, Faleata numera 3, toe 2,000 ma ona tupu lea e le i resitala. Toe 2,428 lea e le i resitala. O Faleata numera 3. Faleata numera 4, Faleata numera 4 lea ua ausia le 80%. O Faleata numera 4 la, po o le itumalo foi a le igoa matua ia Ale Vena Ale, lea sa tulai mai ai i le paeaiga talu ai. E momoli la le faamalo i lea foi tamalii, ia po o le tamā foi o le itumalo, Faleata numera 4. Aua foi lea tatou te vaaia i ai, ese le fesoasoani o lea tamalii foi lea e faamanatu i lona itumalo, o e fai le sikala, o e fai le sikala. Aua ne i, mo le naunautaiga o le tama o le itumalo po o le tama foi sa avea ma faipule o Faleata Nu.4, le igoa matua ia Ale Vena Ale, ina ia aua ne i i ai se isi o lona itumalo e sala mai i le $2,000. Lea la, 80% lea ua faatulaga mai ai Faleata Nu.4, toe 482 i latou e le i resitala. Toe 482 i latou e le i resitala. Sagaga muamua, Sagaga muamua lea faatoa 57% lea ua Ua maea ona resitala, toe 1,952 i latou e le i resitalaina. Numera 2, toe 648. Numera 3 Sagaga, toe 1,028 i latou e le i resitala. Sagaga numera 4, e 1,000 ma ona tupu. Ioe, e 1,000 ma ona tupu. Aana Alofi numera 1, 398, lea ua ausia le 80 ma ona tupu pasene. Aana Alofi numera 2, 80 ma ona tupu pasene, totoe mai ai le 20, le 201 i latou e le i resitala. Ia, Aana Alofi numera 3, 82 pasene lea ua ausia o le au resitala, totoe mai ai le 347 o i latou e le i resitala. Aana Alofi muamua, 2 ma le 3, ausia le 80 ma ona tupu pasene o le latou resitala. Ioe, malo faafetai. Ia, o Aana Alofi numera 4, lea faatoa 76, 77 pasene lea ua uma ona resitala, ae totoe ai i latou e 733 e le i resitala. Toatele le le i resitala, sole. Ia, o Aiga i le Tai, Aiga i le Tai toe 432 i latou e le i resitala, lea ua ausia le 87 pasene o i latou ua resitala. O Falelatai ma Samatau, 94 pasene, 94 pasene lea ua uma ona resitala. Ia, toe 107 i latou e le i resitala. Malo, malo lava Falelatai ma Samatau. Lefaga ma Faleaseela, lea ua ausia le 77 pasene, toe 624. Lefaga ma Faleaseela, toe 624 outou e le i resitala. Ia, o Safata muamua, ia, si o matou itumalo o Safata muamua, lea ua ausia le 84 pasene. Malo, malo Safata muamua, toe 365 outou ia e le i resitala, faamalosi mai i aso ia e totoe. Safata 2, lea ua 91 pasene ua maea ona resitala, toe 157 outou ia e le i resitala. Ia, Siumu, Siumu lea ua ausia le 98 pasene. Oka se matagofie o Siumu. Toe toa 24. Outou ia toa 24 po o lea e te silafia e te le i resitala, o oe la lea e te lavea i totonu o le lio lea o le 24 lea e totoe. Toe 24 tagata e le i resitala. O Falealili muamua, toe toa 250 e le i resitala. Falealili 2, ua ausia le 118 pasene. Ioe, ua ova atu ma le 100 pasene Falealili 2 ua uma ona resitala. Momoli le faamalo, momoli le faamalo ma le faafetai ia i le itumalo foi i le faatalaula atu foi a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. O Lotofaga, Lotofaga toe 62 outou lea e le i resitala ua ausia le 90 ma ona tupu pasene. O le itumalo o Lepa, lea ua atoa le 100 pasene o i latou ua maea ona resitala. Aleipata Itupa i Luga, 100 pasene. Aleipata Itupa i Lalo, toe 361 e le i resitala, lea faatoa 85 pasene. Vaa o Fonoti, Vaa o Fonoti, lea ua sili, silia ma le 100 pasene i latou ua maea ona resitala. Anoamaa muamua, ia, lea ua 92 pasene le aofai o resitala, toe 229 i latou e le i resitala. Ia, Anoamaa 2, Anoamaa 2, toe 498 outou ia e le i resitala. Ia, se i faamalolosi mai. Faasaleleaga muamua, toe 143, 143 tagata o Faasaleleaga muamua, lea ua ausia le 93 pasene o le aofai o outou ua maea ona fai resitala. Malo. O Faasaleleaga 2, toe 168, 168, lea ua ausia le 90 pasene. Ia, totoe ai outou e 168 ia e tatau ona omai e fai resitala. Faasaleleaga numera 3, ua ova ma le 100 pasene. Malo, malo le onosai. Faasaleleaga numera 4, 84 pasene lea ua i ai, toe 281 outou ia e le i resitala, faamalolosi mai. Faasaleleaga numera 5, 96 outou ia ua maea ona resitala, toe 34. Toe 34 outou ia e le i resitala e faamalolosi mai e fai le resitala. Ua le maumau le $2,000. Gagaemauga numera 1, toe 115 outou e le i resitala, lea ua ausia le 90 pasene, le 90 ma tupu pasene. Gagaemauga numera 2, ia ua sili ma le 100 pasene outou ua resitala. Malo, faasolo mai ia Gagaifomauga 1, 2, 3, Gagaifomauga 1, 2, 3, ua ova ma le 100 pasene. Sosoo mai Vaisigano 1 ma le 2, ova foi ma le 100%. Ia, o Falealupo, ova foi ma le 100% Falealupo. O le itumalo o Alataua i Sisifo, lea ua 96%. Toe 43 lava outou ia e le i resitala. Salega muamua, le 88% outou ua resitala, toe 141 outou ia e le i resitala i le tatou lola. Salega muamua, Salega lona lua, lea ua ausia le 92%, toe 71 outou ia e le i resitala. Faamalosi mai fai le resitala. O Palauli muamua, Palauli muamua, 88%. Toe 220 outou e le i faia le resitala, e tatau ona resitala i le taimi nei. Ia, o Palauli 2, ua 99, 90, 9, lea ua atoa le 100%. Ioe, 99.7%, toe toaono, toe toaono lava lea e le i faia ni resitala. Satupaitea ua ova ma le 100%, ia, ma Palauli 3, ia, lea ua silia ma le 100%. Faamaumauga na i le aoauli o le aso, ia, pei ona aumai e le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia, i le tulaga foi o le tatou palota, o ia tatou resitala e tapuni nei le afiafi o le Aso Faraile o le aso, i le vaiaso lenei, ia le tatou resitala, ia lona uiga, o outou uma o le a le resitala, ia o le a tele lenei sala tupe o le a feagai ma outou. Ia, o le tatou resitala online, latou na resitala mai online, o le aofai o i latou e le i faamaeaina pe le i atoatoa latou tulaga i resitala, e 248. Ioe, 248. O i latou na atoatoa le faatinoga o latou resitala, 54. O tagata na resitala mai atunuu mamao, overseas, e 302. Tagata na resitala e faaaoga ai luga o upega tafailagi i Samoa nei, o le aofai e le i maea pe le i atoatoa le resitala. O le uiga o le atoatoa o le resitala manu tatou te le i o atu i ai, pei ona faailoa mai e le Ofisa o Faiga Palota, e ese lava lou resitala mai online, aumai uma au pepa, ae le mafai ona atoa lau resitala seiloga e te sau e fai ou fingerprint, oomi ou fingerprint, ma pue lou ata, ma e saini. E uma loa ona faatino mea na e tolu ia totoe, ia atoa loa i ina ma lau resitala. Atoa loa i ina ma lau resitala. Ioe. Ia, o lea e matau atu, 4,142 ia tagata na resitala online i Samoa nei, e le i faamalieina pe le i atoatoa ia le tulaga i le faatinoga o le resitala. Lona uiga, e i ai ma outou toe ona o e fai fingerprint, ma o e pue le tou ata ma o e saini le pepa. Ioe. O i latou na faamalieina tuutuuga uma ma ua maea ona resitala online, ua uma foi ona susu atu i le ofisa ma pue ata ma fai tulaga lima, 7,310. 7,310. Ia, i lona tuufaatasiga e 11,452. Ioe, o i latou la i lona tuufaatasiga e le i faamalieina tulaga e le i maea ona faia resitala online, e i ai vaega e le o faamalieina, 4,390. A o i latou ua maea ona resitala online ma ua mautu ma mausali, 7,364. Ioe, ia e momoli ai lava le faamalo i lenei taimi foi o le afiafi, ia, i le Komisi foi o Faiga Palota, ioe, ia, po o le Komesina o Faiga Palota, le Afioga ia Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, ia, o Komesina Lagolago, ia, ma le mamalu o le Ofisa o Faiga Palota. Malo lava i la outou tiute, i la outou tautua e pei ona i ai ia le tapenaga foi o le lola palota. Malo lava le galulue. O lea e matau atu, ia, toe o taeao, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile i le itula e 4 i le afiafi, ua tapuni aloaia le tatou lola palota. Faamalamalamaga mai le Ofisa o Faiga Palota, a tapuni la le faitotoa i le ta o le 4 i le afiafi, a o la ua e i totonu, e faauma lelei lava la tagata la i totonu. Ae a faapea e tapuni le tatou fale o lea e te i fafo, ia ua e lavea la ia 2,000. 2,000 la lea la e lavea ai. Ioe, o lea e fautua atu ai. Matou usu atu ma lau fanau ana i le la le aoga. O ka le kiu, ua matuai toe tumu mai i Tuanaimato i le fale taalo. Ioe, ia o le tulaga lea sa talatalanoa atu ai. O mai manu o maua avanoa. Ia, lea la ua lolofi mai, ia, ua fai le taukulei, ia ua oo ai lava i le tulaga foi lea ua vevela, Ia, ae toe fautua atu le atunuu, sau, sau e faia le tulaga i lau resitala, ina ia aloalosa mai lo tatou aafia i le sala tupe e $2,000. Ia, ma e tatau ona tatou palota, ne i te i ua tatou sala i le $100. Ioe, momoli le faamalo ia te i latou uma o galulue i le taimi lenei i le faiga o le tatou resitala, e le gata o le Komesina o Faiga Palota, ia, ma le mamalu o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, a o i latou nai sikulati, ia, o nai malu o le Malo o lo o tiute aua le puipuiga o le saogalemu, ia, aua le faatinoga o ia vaega. Ioe, ia, momoli foi le faamalo ia te i latou o lo o faasoasoaina tulaga i taavale, i le paka, ia, aemaise lava la ita matau i Tuanaimato, ia, ua paka faalautatai taavale, ia, pei la ua leai ma se avanoa e mafai ai ona agai i totonu isi taavale, ia, ae pei o le tulaga lena. Malo lava ia te outou uma lava o lo o galulue aua le faatinoina o le tatou resitala. Ia, toe pau nei o le vaiaso, ia ona tapuni aloaia ai loa laia o le tatou resitala o le palota. Ia, o le tulaga la lena mai le tatou Ofisa o Faiga Palota. Ioe, tulaga la lena, se i ou tago atu lava i le, se i sue atu le e isi au. Tulaga lena i le tatou atunuu i le taimi o le faiga palota. Ia, e momoli atu ai i lenei afiafi le agaga faafetai, se avanoa lelei foi e faaleo atu ai le agaga faafetai, ia, i le uso foi a manatu lelei, ia, aemaise o si ona faletua. Ia, o si ona faletua lea na malaga mai i Samoa nei i le vaveao analeila, i le po anapo, le po anapo lea ua toai taunuu i fanua i Samoa nei, pei lava lea ua malaga ia le faletua foi o le Susuga ia Manatu Lelei i Amerika Samoa i nisi foi o tuatuagia faaleaiga e pei ona malaga mai ai. Ia, ae faaleo atu ai ma le agaga faafetai i nisi o paaga a le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, ia Kalameli, tuafine ia Kalameli Alipia, ia ma si o latou aiga atoa, ia, i le faatauga e pei ona taumolimoli mai. E tele lava alii tala tagata ia Kota ma lana fanau ma lona aiga, a o lenei lava e agalelei mai i ai tagata. Ioe, ia ae talofa ia latou o tautatala. E na o le pau lava lena, na o le feei, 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 na o le kiga, e kiga ai fua le loto. Ia lea, faafetai tele lava i fans a le tatou polokalame, lenei lava o lo o taumolimoli mai. Ia, ma le susuga ia Manatu Lelei, ua vaai le sau o le mea lea ua sau ai. Ua tau vaai mai le sau lea ua sau ai, ua leai se sau solomuli. Ua leai se sau ma solomuli, ua sau motu lava le mea lea ua i ai. Pei ona i ai le meaalofa, ia, na aumai, faafetai tele le uso, ioe. Ia, ua pa si mamao ua uma le masina, a o lenei lava e taumolimoli mai lava le meaalofa a si ou uso. Faafetai, faafetai mo meaalofa ua mafai foi ona tauaaoina e si o tatou atunuu. Ioe, ia si mea lea mai ia Ana, ioe, ia, o ai foi le igoa o si, ia, le susuga ia Fetenuu ma si ona faletua foi. Ia, Lesi, ia, manatu lelei la, vaavaai e. Ia, o le mea la e fai lau tala, e, ka le iloa se tagata ia e tautatala mai fua. Vaai, a ua fia inu, ona vili mai laia lea e avatu le fagu e inu. Ae le o le o fua ma fai tala o Kota e leai se tou mea e maua ai. Ioe, leai lava se mea e maua ai. Ia, a o le tulaga lena. Ioe, ia, le silafia foi si o tatou atunuu, ia, o le aso mulimuli lenei o lenei masina. Ae tatou talatalanoa laitiiti lava i si vaega lea. O au foi e faateia i le sau foi a le sausau foi a se tasi foi o uso, ia ma se tasi foi o uso pese. Ia, o au, ia pei lava ona ou fai atu, o au ia ua ou talia fautuaga a lou toalua. Ua ou talia foi le fautuaga a le atunuu. Ioe, faafetai ai ia te outou i le tou faufautua mai. Ia, o le agaga moni lava ia, foi lea, ou te le iloa lava po o le a le mea e ala ai ona fai, o le laua foi lena aiatatau. Ioe, o le laua foi lena aiatatau. Ae i ai la le mea e vase ai le mea. O le laua foi lena aiatatau, ia le uso foi ma si tama pese lea. E i ai la le mea lea na ou tali atu la nei i ai. Ou te le talia atu la i nisi mea. E tali atu la, ona o le tulaga foi lele o le faapea mai, o lea ou te alu ou te sue mea i o i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, leai, leai, leai se taimi ua ou oo ai i ia tuuaiga, ou te le fia tali atu i ai leaga e mataga e iloa ai le leaga o le loto. Aua a na le tautala mai lava i fafo, e le iloa le matuia o le mea la e nofo ma ia. A na le aumai lava i fafo, e le iloa le matuia ma le ogaoga o lea mea e nofo ma ia. Ioe, ae na ona tali atu faapena. Taga ifo i le revenue a Kota i luga i le i luga o le YouTube, ia, na. Ua leva ona e fasia le ia le Mike Pese i le manogi, ae e le i ausia lava se mea faapena. Na tali atu laia faapena. Ia, a o le uso foi pei ona sausau mai ma, ia, talitali mai, talitali mai, e ese foi le pito ou te tali atu ai. Ioe, ioe. A o le mea la ou te ata ai, tagata la ia e komeni ai, tagata la, ia vaai i le faiga e tagata. Ia, na sili loa laia o mea ua ta iloa mai e uiga iā ia. Na iloa o le mea la na te faaleaga mai e fua ta ita. Ae vaai la i ai, sole, le faiga, ia le mea na le, la le, ua tago le tagata share i luga o le, le igoa o le itulau na lea o le teine Samoa ea po o le a ea, auoi, ae vaai i le papakiuga e tagata. O le mea la lena ta te ata ai, o le tikele la lena, o le tikele lena. E le o i ai lava se mea o ou popole ai i le vaai, shh, fai mai ni mea malolosi. E le maini lua mea na na fai mai. E le maini. Fai ma fai se mea e maua ai se tupe. Fai se mea e maua ai se tupe. Ae le o le alu vale o le savili, faaletonu ai fua ma le ea, ae nou lava pe tu e maua mai. Ioe, ia, faafetai i le atunuu le faufautua. Ioe, ou te le tali i ai. Na ua uma ona faaagaaga pei e faapena atu. Ae, ia, o le a ou, le ese foi le mea ou te tali ai. A foi na fai atu lau post foi nale, o le manatu a outou e le iloa foi e Kota ia tagi vale a. O le manatu a o le aualii e le iloa e Kota tagi vale, ia alo mai, alo mai. Ioe, pei la ona i ai foi nisi o, o le vaega foi pei ona fai mai ma fai mai le le mafaufau, e o le luga o le loto kiga. Ioe, o le luga o le loto kiga, aua foi vaavaai ifoga, ua sili atu lau revenue e maua i le masina i lo lona totogi o le tausaga atoa po o le leai o se mea. Ae aua le New Zealand dollar le mea, ioe, ia lena, o le totogi lena o Kota i le masina, o le 15 i le 16,000 i le masina. Ia aua la, fai le mea e atinae ai lou aiga, ae le na o le fai o le mea foi lena, le na o le fue fue o le mic ma le tau faaleaga, ia ma le tulaga foi lele, o le sau e taumafai foi lele lauga mai ia te au, ma pei e fai mai le mataga ia te au, ae mulimuli ane, tele atu mea la e iloa e tagata na e comment atu, i lo o lau gasu na na aumai. Ioe, ia o lea uso, nai ou uso, ia o e fai se mea e maua ai se lua tupe. Vaai foi lea e, vai ko mea o ka whakaikai ki o lua le mea e maua ai le tupe. Ia aua le, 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 le a foi le, le, le fai o ngā mea e le o kiga atu i ai se loto o se isi. A o ke alofa atu ai ngā ua aliali mai ai mea ngā, le mea ngā ke lua nofo ma ulua. Ia, ae malo, malo. O mai avatu se fagu le, faaoso le paki o le mea. Vaai. O lenei o la tutu, ia taeao foi toe land mai isi fagu e lua. La e omai le vaalele. E taeao land mai. Ioe. Ia, pe avatu le kama lea. O ke loga e ala na faapena la uma le olaga o inu pulu. Ioe. A o le tulaga lena. Tulaga lena e faafofoga si o tatou atunuu. Ia, e faafetai ai ia te outou foi uso ma tuafafine. Faafetai foi ia te i latou e matutua atu, ua taua foi o matua. Ioe, faafetai ai i le tou faufautua ma le tulaga foi lea i le tulaga mo lou lelei. Ioe, maimau ai fua le taimi. A foi lou fai atu maimau le taimi, aua lea ua i ai le mataupu lea ua i luma nei, o le a ou matuai sauni atu lelei i ai. I le aualii la ia, le isi aualii la. Ia, o lea la la ou tapena atu, o le a ou savalivali atu i le mea e ave i ai le mataupu lea i le aso a taeao. La sili ai lea, fai ma ave i le mea e fai ai. Na le omai foi lele pe fiafia fekagisi mai, ma fekagisi ma o ave ta ita e fai ai latou tagi, ae pei lava ta ita o le vale foi lele ta te le iloa foi e ta ita ia tagi. Ioe, le faafofoga a si o tatou atunuu. Tatou toe talatalanoa ai. O le manaia ia o le faasoa a le tuafafine ia Lagi Keresoma ma le afioga foi i le Alii Pule o le tatou Talamua ia Patu Lance Polu, Patu Apulu Lance Polu. E pei ona i ai le polokalame analeila i le toe faamalamalamaina o nai vaega mulimuli o le tatou aua e toatele foi si o tatou atunuu lea e fesili. Ioe, o lea e fesili i le tulaga lea, pe aisea na le tali ai. Ioe, pe aisea, lea la na manaia le faamalamalamaga a le tuafafine Tusitala foi i le malama analeila, i le tulaga na ala ai na fesili ai i le vaega po o loia a le itu tetee, ia ma o lea sa faamalamalama ifo ai loa le tulaga o le a foi le mea, o le tulaga i le mataupu e pei ona le tali ai, ona o mafuaaga nei. E tilotilo atu le itu le itu tetee, e leai, leai, leai lava ma se mafuaaga e ono tatau ai ona tali. Manaia ia o le vaega lea, ma ou te faaluaina, faatoluina le finagalo lea o Apulu ma Lagi. E le fou le mea lea. Ona ua ala ona pei e fou le faafofoga a le atunuu, ona o le mataupu lea na tatou tulitulimatai uma. Ae o le gaoioiga la a le Faamasinoga, e le o se mea fou. E le o se mea fou le mea lea, o le le avatua po o le le faia o molimau a le isi itu faafaamasinoga e tali ai i le isi itu. Ioe, pei lava ona saunoa le tamaitai loia a le itu tetee i le tamaitai Tusitala, o le mea pito sili lea ona tilotilo i ai ma faapea ai o le a tali ai ia le sa avea ma faipule po o le susuga lea ia Fepuleai, o le molimau mulimuli a le leoleo taailua e pei ona molimau mulimuli lea sa malaga i Tutuila. O i ina la lea sa faapea o le a maua ai se avanoa e tali ai Fepuleai pe a na faapea e faapea mai sa bribe pe sa togitupe ia e Fepuleai, e oo ia la talanoaga i luga o le telefoni i tusitusiga. Ia ae peitai, e le i mafai ona faamalieina lea vaega. Lea na tatou iloa uma lava e le i mafai ona faamalieina le vaega lea, ona e leai ma se mau maumaututu. Pe na aumai se telefoni o i ai totonu ni a la talanoaga e pei ona masani ai. Pe atagia foi i talanoaga a mea o se faufauga. Aua e pei o moliaga ia e molia ai, o faufauga. Ioe, o mea o taupulepulega ina ia tuuaifuaina se isi. Moliaga ia a leoleo. Ae peitai, e le i mafai, e le i mafai ona i ai se evidence, po o sina vaega lava e atagia ai o se faufauga. Sa i ai lava le faamoemoega ma le manatu autu o le itu tetee, o le a mafai ona maua mai le molimau lea a le susuga i le alii taailua ia le tulaga lea. I le faapea mai, e i ai a la talanoaga ma Fepuleai i luga o le telefoni, ia, e pei ona taupule mai ai le mea lea ma faapea atu, e sau e pepelo le mataupu. Ae peitai, e le i mafai ona iloa mea ia. E leai ma se mea na maua. Ioe, e leai ma se mea na maua i luga o faamaumauga ia na aumai e atagia ai a mea e sao. A lea e maua atu i le text lea a Fepuleai. A mea lea e tilotilo atu le vasega o loia ma le faamasino, a le text lea a Fepuleai i le susuga i le alii leoleo Taailua faapea mai, ia, sau e pepelo lea la ua avatua ia te oe le fia le numera o le tupe. Sau e fai lau tala lea e sao na avatu e Samuelu le a ma le a ma le a. E le i mafai ona faamaonia. O i ina la, sa toe toso ai loa ma le taofilima aua e ao ona faamanino leaga o lea ua faalogologo le atunuu i talaiga a nisi sa molimau i le mataupu lenei. Ua pei alii le talaiga alii. Oka, sole a fai atu a talanoa mai nei alii, toe a mafulifuli mai mauga, toe a toulu mai le lagi. Ae le i mafai ona latou aumaia se faamaoniga e iloa ai o ni mea fafau. Ioe, e le i mafai ona aumai se faamaoniga i luma o le faamasinoga e iloa ai o ni mea fafau mea ia. Ioe, e o ni mea fafau. A lea na tatou matauina na faafetai ai i le ripotiga o lenei mataupu mai lava le amataga seia oo mai i le faaiuga, leai ma se ga mea na o tatou vaavaai i ai. Ioe, na o tatou faapea tatou, o le a latou aumaia, o le molimau a Marie, o le molimau, Marie Tusi, o le molimau lava lena na tatou faapea, a, i tuuaiga, ioe, ma nisi o tusitusiga sa i ai, a, ma le faapea mai o nisi o tusitala, ua i ai le tagata ua tautala, ua i ai le tagata ua pisa, ua i ai le tagata ua toe tautala, a, ae mulimuli ane, e le i tautala, e le i tautala ona o se mea moni, ae na tautala i le mea na faapea mai, na tusi e malu o le Malo ma tuuina atu ia te ia e tilotilo i ai ma fua i ai lana molimau. O le molimau la lena a Tusi, a Marie Tusi, lea la na amata ai loa ona solovi i lalo le mea. Apply loa ma le talosaga, a, fai loa ma le application o le no case to answer. O le no case to answer lea e refer agai moliaga o i latou nei. A, pei o moliaga lea na faavae mai i le molimau. Aua na sui loa le molimau Marie, molia loa Laauli, molia Fepuleai, molia Lio, molia Lise, ina ua sui le molimau a Marie. Ioe, ae le i molia faatasi mai la le taimi e tasi, na molia faasolosolo. Ioe, na molia faasolosolo. Ae peitai, lea na tatou vaavaai ai, e le i mafai a e le malosi o le Agaga Paia o le Atua ona a faasaoina auala a le tiapolo. Na matuai gatete, a na matuai lagona e Marie le tulaga o le malosi o le unaiga a le Agaga Paia, aemaise o le Tusi Paia. Ioe, aemaise o le Tusi Paia lea sa faatauto ai. O le isi mea pito sili na na matauina i totonu o le Faamasinoga i taualumaga nei, o le faatinoga o a latou tautoga, tauto ai i luma o le Atua, o le a talanoa i le mea moni. Ioe, o le a talanoa i le tulaga, i le tulaga foi lea a i mea faamaoni e uiga i le mataupu lenei. A o lea e mulimuli ane, sole, e matautia. E matautia le mea na oo i ai. A, ia, tatou te le toe talatala le tulaga o le faamasinoga sa i ai, ae ua tatou iloa uma lava. Tatou iloa uma lea na tatou lipotia i le taimi atoa. Ioe, ma o ripoti foi na na aumai totonu o le faamasinoga, lea na faavae mai ai moliaga ia na molia ai au i le vaiaso lea na tea nei. Ioe, lea na faavae mai ai moliaga na na molia au i le vaiaso lea na tea nei. Ioe, e le e nisi o i latou sa molimau i le mataupu nei. La, na e ripotia i luga o le i le tusitusiga tau faavalea, tusitusiga sese a le Samoa Observer na e fai i luga. Ioe, na e tusi ai i luga i ina. Lea foi la ua, ua, ua uma ona tuuina atu lau mataupu i le Matagaluega o Malu o le Malo, se i tagai la i ai, leaga o lea e, e, i le tulaga foi lea, a, lea sa ou faamalamalama atu ma avatu i luga lau pei o le condition, a, ae pei e atagia mai, sa toe osofai au e le tamaitai tusitala lea i le faaiuga o le vaiaso i luga o le polokalame a si tamalii foi e suafa ia Mataafa, a, lea, lea i Ausetalia. Ae na sao le fesili a le fai polokalame ia. Na e ana fesili ma faamalamalama atu sa tusi sou atu na luga i luga o le Facebook e uiga i le faasalalauga. Ae peitai, e le i iloa e le tamaitai tusitala faamaulalo lona loto ma a ma tilotilo pe o le a le saoga o le mea lea a o le a le pioga o le mea lea ou te talanoa atu ai. A, ou te le i faapea atu, ave i lalo le tou tusitusiga e faasaga i ou moliaga. Leai. E matuai ou ioe, oe faasalalau o ta moliaga. A, e le, e le pule au i lena mea. Ae faamolemole, o au lenei e faasaga mai ai le tusitusiga, faasao moliaga. Faasao moliaga ma faasao le tala e tusi. Ae peitai, talanoa le tamaitai tusitala lea i le Aso Toonai i lana polokalame. Ma le, ma le, fai, ma, ma le polokalame lea a, a foi, Mataafa, o ai foi le suafa o si, a, si toeaina na fai polokalame. Mafi. A, la la sa fesili ai, ae sau le kali oka, se kali i ngā leoleoā, se kali i ngā, a, se kali i ngā, a foi nei, e te'i ai foi lau ia faalogo ma, ma e ou te iloa ai le tali a le tamaitai, tamaitai tusitala, e i ai lava le mea la e, e i ai le mea la e na te osofaia ai au. Ioe, e i ai lava le mea la e na te osofaia ai au. O le tulaga la i lona faapea mai, a, o se tala mai leoleo, a, ua lona faamatalaga lea o le tala mai leoleo. A, o se auala lelei la lea e ave ai le mataupu i le Tulafono, se i iloa ai po o ai la le leoleo lea na liki mai i tua mea ia. A la e manino lelei, e le i aumaia se press conference a le Komesina ma mention ai lau mataupu. A, ma ana faapea foi e fai se fono a Tusitala ma le Komesina, e taua e le Komesina moliaga ia na molia ai au. Ioe. E taua e le Komesina moliaga e molia ai au. E aunoa ma se moliaga faaopoopo po o se mea e pei o tusitusiga ia e sau nei. O i la, se i o tatou tilotilo ai, po o ai la le leoleo lea i tua i i. Ioe, po o ai le leoleo lea na fai mai, lea na fai i, ua ou augani, a, ua ou augani faapea e leai se isi. Vaai, vaai, a, faapena mo le soifuaga. O i la, ua ave lou mafaufau, o se isi o i latou ia na i le siosiomaga lea na vaai ai lau resitala, o se isi o latou na. Ioe, o se isi la o i latou nei, se i silafia ai foi la le Komesina, o i tonu lava lea e ala ai ona upuia le Matagaluega, ona o ituaiga tagata la nei e fia media officer a le ofisa. Ae tasi lava le mea e sau ai le press conference a le Matagaluega. A le o le Komesina, o le Sui Komesina. A o le gutu la o ai lea na sau ai i tua faamatalaga ia, aua o lea na fai mai le tamaitai Tusitala, na fai mai leoleo, vaai la po o ai le leoleo lea, sauni ifo la. Ioe, lea ua taatia lau mataupu i le Ofisa o Leoleo, leaga sa ou tago atu, vaai, e le i i ai sou mafaufau e ou te alu e ave le tuafafine i le Tulafono, e le i i ai sou mafaufau. Ioe, na ou faapea au ia, e tuu ia lana tusitusiga, mea sili la ua tilotilo mai le atunuu, lea ua avatu lau itu. A, ua avatu le pepa na ou alu aumai i tai i le faamasinoga, e tali atu ai. Ae peitai, toe oso mai lava lana osofaiga i luga ia au i le polokalame lena i le Aso Toonai, ou faapea loa, oi leai la, e ese la le sau lea e sau ai. A, e ese la le sau lea e sau ai. Ia ma tele mai lava ana tala, ia, o au e tumu i le faaaloalo i le tuafafine. Ae sili lou alu i le, i le, i le vaega tonu e ave i ai i le mataupu, ina ia, e le gata ina ia faamalamalama le mea lea, a, ma se i alu atu la e avatu lana mau, a, po o ai le leoleo tautala le gutu, a, ma le leoleo loto leaga ia te au. La i tai le Ofisa o Leoleo, na ona avea faamatalaga sese ia i le tusitala lea. Tulou lava le paia o le Matagaluega ia te i latou, ia, e fai lava lau tala i le taimi lea e vifo ai ita e fai loka moliaga, a, faafetai lava i nai alii ma tamaitai leoleo, ta te fesilisili atu i nai malu o le Malo, faatoa tailua tausaga, tausaga isi, 3 tausaga o isi, i latou nei o lo o fetamoea'i i galuega a le Matagaluega, malo le galulue. E le iloa e nai ia alo ma fanau a le atunuu le tulaga a nisi o le au taulamalama lea i totonu o le Matagaluega o Leoleo, lea la na liki mai i fafo le faamatalaga lea, ae sau i le aumai i le tala faavalevalea ma le pepelo, lea ua ave lau mataupu i le Ofisa o Leoleo. Ioe. Lea la ua ave le mataupu i le Ofisa o Leoleo, se i alu atu le tamaitai tusitala o le Observer e avatu po o ai le leoleo tautala le gutu, lea na mamulu mai ai tua faamatalaga ia, a o faamatalaga e atagia ai le tau faaleaga. Ioe, o au e le masani le alu e tagi i mea faapea la, ou te le makagaga. Ioe, ua masani i le taaloga lea. Ua masani i le mea lea o le fai mai o tala tagata. Ae pei e atagia foi lele, e le o i ai se agaga o le loto maualalo i le tamaitai tusitala. Faamaualalo lona loto ma faapea mai, talofa e si ou tuagage, si ou tago toe vili po o le a le mea lea. Ia ae peitai, faapea au o le a fesili atu ia, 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 ia Mafi i le la polokalame i le Aso Toonai, ai o le a iloa a faamaualalo lona loto o ia o ia o le teine, o lona, o lona faalupega o le pae ma le auli. Ia ae peitai, sole, oka, matautia, matautia. Ioe, ma toe faamautu ai lava lana saunoaga lea, ma faapea mai, o le tama, o le lipoti mai leoleo, mai leoleo. A o lea na faamaonia i le ofisa na ave i ai lau mataupu, e le i i ai se press release a le Matagaluega a mea na mention ai ma lau mataupu. Leaga o le press release latou ma le press conference e fai mai luga i le tagata ua agavaa e aumai ai i tua faamatalaga, tai pei o le Komesina, tai pei o le Sui Komesina. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Ou te le o agai la i le Observer, ou te agai sao lava i le tusitala. Ioe, ou te agai sao lava i le tusitala. Ioe, se i sau le tuafafine se i aumai lana mau, a, ma aumai lana leoleo lea e pese ai, lea na aumai ai lana faamatalaga, ia o lena. Ia o le tulaga lena. Ou te le, o au e tumu i le ava foi i le tuafafine foi, i lana foi matafaioi, ia ae o le uiga o lau faamatalaga, e tatau ona faamalamalama. A malamalama le tuafafine ou malamalama, ona maua laia lea o se tulaga e tatou te filemu ai ma, a, ia aua o le mea lea ua i ai isi, lea ua taofi vili leoleo. A, fai mai, sole fai mai foi le lomiga o le Observer alii ua faasa mau i luga o le social media, a o lea lava e fai mai ana polokalame, mea la lena lea ou te fai atu ai. A, e le faapea la e le o se usitai, e le o lou le usitai, leai. Leaga o lea ou te alu i le mea na aumai i le faatonuga a le Ofisa o le Faamasinoga na tatala ai au i tua. Leai se faasaga o au mai luga o le social media i au polokalame. A lea na ou fai atu i le tatou polokalame na mavae, na fautua mai, na fautua mai. E oo foi i isi tamaitai malu o le Malo sa faia lau mataupu, sa fautua ia te au, Mau, manaia lau polokalame, tulou lava e le o se viiga o au lea ou te faia, a o tala na aumai, manaia lau polokalame, taualoalo mamao mai le aafiaga ai o nisi tagata. Ioe, le fautuaga lelei, faapena foi le lagona na faaleo mai e le tamaitai o le Faamasinoga. Ioe, ae le i i ai se upu faapea, faapea mai, ua faasa au i luga i le social media. A, ia lea la, taeao foi, ou toe alu foi i le Ofisa o Leoleo, ia, e sili lava la le manaia o si mea lea. A, fai lava ma alu la i le Ofisa o Leoleo, fai ma alu i le Ofisa o Leoleo, e ave la i ai. A, ia mea faapea, a, nai lo le mea foi lele, a, ua pei lava taita o le vale foi lele, a te fai mai. Ioe, a o le tulaga lena. Ia, faagata ai lea o se tala i i lea mataupu. Ae tatou faasee tatou i le tatou talanoaga o le Faamasinoga, ona tatou o atu ai lea i tapenaga o le tatou faiga palota. O le tulaga la ia i le Faamasinoga lea, lea ua tolo, aua e pei ona faamanino e le Tamaitai Tusitala ia Lagi Keosoma, ia le tulaga sa fai le talosaga a le itu tetee, e leai se latou molimau e, e leai se latou molimau, e e leai se latou molimau foi lea e i le tulaga o i ai se mau a le itu a leoleo e ono fai ai fua se molimau a le itu tetee. Ioe, e leai se mau a le itu a leoleo e ono tali fua i ai le itu tetee. Ma e i le faamaninoga o lea vaega, o le itu, o le itu lava ia a leoleo, o latou e finauina, o latou e finauina le tulaga lea i le mau e faaono faamaonia ai moliaga. Ioe. Ia, se mau e faamaonia ai ia tulaga i moliaga. Ia, pei la o le tulaga lena, e leai se, e leai ma se tulaga i se, i se mau a le itu a leoleo i le vaai a loia a le itu tetee, e i ai se tulaga faapena. Ia, Ae i le vaavaai latou a loia a le itu a leoleo, lea sa o latou taliaina le talosaga. Ioe, sa o latou taliaina le talosaga a le itu tetee. Ia ma o le tulaga lena na faamaea. Ana faapea e tetee le itu a leoleo ma faapea mai, leai e tatau ona fai tou molimau, e tatau ona fai molimau a outou, semanu e faaauau le faamasinoga. Ae na tapena foi le itu tetee ia latou molimau, ae peitai, e le i i ai se vaega e faaono tali ai, a, pe i ai se vaega e faaono faia ai se finauga faaletulafono, ona e leai ma se, i le vaai lava a loia a le itu tetee, loia ia mai fafo, lua keisi mai fafo ma le toalua loia i Samoa nei, leai ma se mea e ono faamaonia ai, a, moliaga ia e faasaga ia te i latou nei e toaono. Aemaise lava Laaulialemalietoa, Fepuleai, o Lio Faataumalama, ia, ma le tuafafine ia, a, ia Lise. Leai ma se moliaga, oi leai ma se mau, a, aumai se evidence, aumai se mea faitino e faamaonia ai, aumai le telefoni e faamaonia ai le tulaga lea. Ia, aua o le isi mea lea na matauina, le telefoni a Samuelu. Le telefoni a Samuelu. Ioe, fai mai le molimau a le sa avea ma taitai o le suesuega. A, na ia ioeina e sao na avatu le telefoni a Samuelu. Ae oo mai le tagata na taua e Samuelu na ave i ai lana telefoni, tetee. Ma o le isi tulaga i le matau i lenei faamasinoga i le 4 ma le afa vaiaso sa i ai, o molimau ia e mulimuli mai, e o mai faasese molimau na muamua. E o mai i le uiga foi lea pei ua o mai faasese molimau na muamua atu. Ioe, o mai faasese. Ia, o le tulaga la lena. Lea la ua tuu mai a ia tapena submission a loia mo le masina o Setema, ia ona tapena ai loa lea o se faaiuga a le Faamasinoga, a le Tamaitai Faamasino ia Talasa Atoa Saaga. Ma ua matauina foi faapea e toe foi mai lava Keisi, a po o loia ia mai fafo, i le aso o le a fai ai ia taualumaga faaiu o lenei mataupu. Ioe, o le tulaga la lena. Ia, tatou faasee mai loa i le tulaga i le tatou faiga palota. Ioe, faamalulu ai si o tatou atunuu o lo o tusitusi mai i le tulaga foi lea i le i le ia ia i le faailoaga foi o le aiatatau a se tasi foi o uso e faasaga mai ia te au. Ia, e faamalulu atu ona o lea la u tapena e ave lau mataupu faaletulafono, a e tusa ai ma le tulaga lea, e le toe faia la atu la i ai sau tala. O le a ou tapena foi i ai taeao ou te alu e ave lau mataupu faaletulafono, ia, ina ia, e sili ai lena, e sili ai lena. I laua uma ia, o le isi lea na aumai ai i luga ma, ia, o le a ou tapena atu i ai mo le aso a taeao. E logo atu ua tatou talatalanoa foi la i le aso a taeao e tusa ai ma le mataupu lea. Ae tatou o mai i le faiga palota. Tatou o mai i le faiga palota. Ioe, ua amata ona i ai le tulaga foi lea, faafetai ai i le atunuu matou te talatalanoa ma faasoa foi. Faafetai foi o lo o i ai le avanoa. Ioe, o le ua i ai le avanoa e mafai ai ona faagaganaina nisi o auauna a le Atua e tusa ai ma polepolega, e tusa ai ma le tulaga o lo o i le tilotilo a le aiga Sa Levi, e le o se tulaga e ono saogalemu ai alo ma fanau o le atunuu. Ioe, lea la ua momoli mai le feau lena, o le matuai matagofie lava. Ioe, o le matuai matagofie. Tatou palota i se taitai e alofa i le atunuu, e iloa faaaloalo. Ioe. Toa ma Samoa, faafetai i lau pitolaau, faafetai lava tele foi lou sao i nisi o mataupu tuga ma ogaoga o lo o i ai i si o tatou atunuu. Malo foi i lau matafaioi ma aemaise Samoa le atunuu tofi. Ioe. Ia, o nisi o i latou susuga ia Manatu Lelei, ia ese ai nai polokalame tetele ia, ia ae pei o nai a tatou talatalanoaga ia, maua ai foi manatu ma lagona lelei. Ioe. O le tulaga lea e fai ai se faamatalaga, e ia faavae le tatou faiga filifiliga i le taitai e iloa tatou. E iloa tatou. Ioe. Pe fai mai e saini le tatou tai 500 i le vaiaso pe tai 2 vaiaso, a le iloa e lena taitai faaaloalo, e le maimaua sau palota. E oo se faipule, se sui faaolioli o Sauni ou te palota ai, ou te palota i le tagata e faamaualalo lona loto. Ou te palota i le sui ou te talitonu o lo o momoli mai ai le finagalo o le Atua. E le maimaua sau palota a i le faatosina mai o au e 500 i le masina pe 500 i le tausaga pe 1000, e le maimaua. Ou te palota e fua i lau vaavaai i taitaiga. Ioe, e fua i lau vaai i taitaiga. E le maimaua so'u taimi ou te faapea atu ai, manaia laia o lea e folafola mai tupe, ae faamaualuga le taitai. Ioe, ae faamaualuga le taitai. Ioe, Faafetai au ia o ou vaai atu i se mea taua o se taitai e faaaloalo i tagata. E lalafo i ai e tagata le pepelo, fai mai e a ma a ma a, taufaavalea, upu leaga uma. Ae a le tali a le Laauli a le Malietoa? Tali lava i le auala maualalo. O le finagalo lea o le Atua. O le finagalo lea o le Atua. Ae sau foi le fili ia i lana mailei, o faatosina i tupe. Ioe. Ou te le popole foi e ala i tagata e fai mai tala, e ala ona e piipii i le FAST o lou manao mea. E le o i ni mea, o a mea o tagi foi i lima le Vaega Faaupufai aua le taumafaiga. O ua tou vaai atu outou ia e faia ia lafoga nei, a, se o tala lava o le loto leaga. Tala lava o le loto leaga, aua e tou te le mafaia mea matou te faia. Ioe, tou te le mafaia. Ioe, le tu lea ma le aga a Samoa lea e toilalo ai. Pau lava lea o le auala e na te osofaia ai se tagata e vaai atu ua aeae ifo i luga. Le a le mea e osofai ai? Osofai i le faaleagaga o le tamaliiaga. A ou nofo nei ma ou mafaufau i le faaleagaga mai o au ma aemaise lava la au. Ma le faapea mai, e le o au, e le o sou faaiu. E tasi lava le mea e oso i ai lou mafaufau, o fea na aumai ai le faaleaga lea? O totonu o lou aiga. Fai atu sao lava lau tala. Aua foi o mea nei, o mea e patino i totonu o lota aiga. Ioe, e le sese lau tala lea e fai atu. Ioe. Vaai mai lou ua tatau aeae atu, aua foi na vaai faapenei i lalo ia taita, na tilotilo i lalo. A vaai a latou seevae tosotoso, o taita lena. Ioe. Taimi na, a vaai ake au i na taimi, o la, o au o le latou seevae tosotoso, o au o le latou solovae. Ae ina ua vaai mai i auala a le Atua, e atinae ma taumafai, aeae, ioe, faifaimalie, sikepu i sikepu. Le a le tulaga ua i ai? A ua oo lava i mea patino i totonu o aiga, ua o e ave e fai mai le faaleaga. Ae lalafi, ia te i te i lava iloa e, a, te i te i lava iloa e fake pages ia, a, lou faasinomaga, te i te i lava iloa. Ioe, te i te i lava iloa e i latou foi o lea itu. O le aiatatau lea a le tagata lea itu le faaali mai faaleaga mai, ou te le popole la i ai. A o tagata na latou avea, o tagata o lota aiga. Ioe. Aua foi ua kiga le loto. Ua kiga le loto e vaai mai i lata savaliga. A, e mama lata savali. Ioe. E mama lata savali. Faapena uma le savaliga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Savaliga e atagia ai le finagalo o le Atua. Ioe. Ua oo i faafeagaiga, ua o latou maua valoaga, ua o latou maua faaaliga i le taitai mo le atunuu lenei. Ae ua oo i ai le lē mafaufau o isi. Ua fai mai e a ma ma ma. Ioe, a o le finagalo o le Atua, lea. Ioe, pito sili atu ona faamanuia le Atua i le tagata ola taumafai. A o le tagata e ola, a, e le taumafai, e le fesoasoani. Ou te le tuuaia fua nisi i faaleaga ia fai mai ia te au. Ou te tuuaia tagata o lou aiga. O ai lou aiga? A, la e latou te iloa latou lea e fai atu ai lau tala. La e latou te iloa, la e matamata mai le taimi lenei. Ou te le o popole i ai. A lea na ou fai atu. E leai ma se vaega o le Afioga Paia a le Atua o faapea mai, a e, a e oti e sau i le lagi e leai sou faaiu, e te le sao, e te le sao i le Malo o le Atua. Ei, a tou manao e avatu le tou faaiu, avatu. O ai e popole i ai? Makaga. Makaga. Ioe. O ke ʻakaʻaka i ai. Soia ia. Soia ia ko ke ola faapena. Ioe, ua atili ai na faamanuia le Atua i tagata pei o au, na e tou te faifaia i tala, i upu ma tala. Atili ai na, na manuia lou aiga. Atili ai na manuia a tagata o le FAST, sui faaolioli o le FAST, tagata lagolago o le FAST na e tou tagofi faaleaga. Atili ai na manuia. Ioe, le a le manuia lea ou te pisa atu ai? E maopoopo le faatulagaga a ona taitai. Ioe, e le o taitaia i se faamaualuga. Ioe. A ou alu nei gauta i le, i le headquarters a le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, la u moni lava, e tutusa lelei le vaai a le taitai ma i latou uma sui faaolioli o le tatou aiga i tagata matai taualoa, o tagata taualoa ma le vaai mai iā tatou nei laiti. Ioe, fanau e tutusa, leaga o le finagalo lea o le Atua. Ioe, o le finagalo lea o le Atua. Ioe, ia lea, sau foi lea tama ia o Jay, ma lalafo mai, ma lalafo mai lona, le le aoaia foi o ia ia e lona tama ma lona tina. Ioe, Jay le mua. Ioe, toe faafoi atu au upu ia te oe. Toe faafoi atu au upu ia oe. Ioe, ailoga o i ai sau galuega, a, o tausi ai lou aiga. Toe faafoi atu. A, toe vaai lou le mafaufau e fai nai tagata matutua ia e tusitusi atu ia oe. A, toe vaai lou le, e sau ai au faamatalaga. A, e sau ai au faamatalaga. E maualalo lava se avanoa na e aoga ai. Ia na, na ua ou tago poloka. A, na ua ou tago poloka atu. Aua ne i o tatou toe tali fua i mea o tagata loto leaga. Ioe, tagata loto leaga na, aua tatou toe tali fua i ai. Ioe, le atunuu, aua le tali fua i ai. A, tu mai ai ki au galo, e tuai lava ona ou loa atu lava, o tago poloka. Ioe, e tuai lava ona ou tilotilo atu i ai, la ala ai ona ou le maua, a, a o le mea ia na ou fia vaai atu ai, ou tago poloka. Tatou te le talia. O uiga ia, o uiga la ia, e atagia ai, ituaiga tagata foi nae, a, ua le lava oogo, ua le lava oogo, ua liki mai fafo le suavai o le upu. Ioe, le mafaufau. Le mafaufau. Ioe, fai mai le upu o le pese, a, aka i ou fili, aka i o tatou fili. A, tatou, ko e i o tatou fili. A feita mai ko e i ai. Ioe, ia pe avatu se fagu le fai ai sana pati. Vaavaai ai i nei fagu. A, fagu taugata. Ia, o lenei ua ka siisii ai. Ioe, ia, le faafofoga a si o tatou atunuu, o le tulaga lena. Manuia tapenaga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona e maopoopo ma agamalu lona taitai. Ioe. Ia. A, ua ou te i lou vaai atu, ua ou te i lou vaai atu foi i le, ua aumai le faalauiloa i tulaga i vaa. Le faasalalauga a le tatou kamupani vaa. Kamupani vaa. Ioe, kamupani vaa. Le i ai vaa ia malaga i le motu tele i Salafai. Le i ai vaa ia malaga i le motu tele i Salafai. O lea ua aumai faalauaitele, vaa ia o lo o tapena e aumai. O vaa nei, na tapena lelei lona faatulagaga ma le taimi e aumai ai, i lalo o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Na tapena mai vaa nei i lalo o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E leai ma se vaa o vaa nei na tapena mai e se pati fou. E le i, e le i, e le i tupu na mea. O vaa nei e tapena, lea e taunuu mai ia Setema le vaa e alu i Salafai. Lea na faatupeina e le kamupani vaa. Na aumai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le i aumaia e se tagata se toatasi. E le i aumaia e Pai po o Lafai. Na aumai e le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Matua mumusu lava nei tagata alii e tau ia mea i lalo o le FAST. O le mea e malie ai le taamilosaga lea e alu i le taimi lenei, tasi le FAST ae agai uma i ai, a faasagasaga uma i ai a upega a isi Vaega Faaupufai. Ae tutu mai lava na o le FAST. Ioe. O vaa ia e tapena e aumai, o vaa mai lalo o le pulega Malo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. O le Malo tausimea la i ai i le taimi lenei, o le Malo tausimea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le Malo tausimea. O tagata la e saofafai ai, ua i ai le latou Pati Faaupufai. A o nofoa, pei o le nofoa o le Kapeneta tausi, o nofoa o lo o i lalo o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O faaiuga uma foi la e fai mai luga i o, e tau ai lava le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Ona o le faaiuga o lea e fai i le Malo tausimea a le vaega lea. A foi le uiga lea o lau faamatalaga. O vaa ia ua faasalalau mai e le kamupani vaa, vaa ia o le a aumai nei mo le femalagaaiga i le motu tele i Salafai. O le vaa e aumai ai mai, a, po o le tatou, o le a fai le tatou ambulance i luga o le sami. A, vaa foi lea e faatopetope mai ai gasegase mai le motu tele i Salafai. O vaa ia, na aumai i lalo, ua uma ona tapena ma saini pepa i le taimi o le pulega Malo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. A o le a le mea ua augata ai nei tagata e fai mai o mea na aumai e le FAST? Ioe. Aisea lava ua ala ai ona malosi mai le osofaiga e faasaga i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Ese le matagofie o tapenaga a le tatou aiga o le FAST pei ona i ai. Tasi le loto, tasi le fatu, ma e i ai le talitonuga, e le toe tupu se mea faapea i totonu o le tatou aiga. Ioe. Ua tupu nei faaletonu ona o le mataupu lea, pei ona tulai mai ma aafia ai le Laauli a le Malietoa. Ioe. Ana onosai pea la le faaiuga a le Tamaitai Palemia i lena taimi, le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa, seia talia le faaiuga a le Faamasinoga, se manu e faapenei lava e le o i ai se tulaga ni pefea e tulai mai. Se manu faapenei lava o toafilemu. Ia lea la ua fai fai taualumaga o le Faamasinoga. O lea ua ataata mai le tulaga i le taunuuga o lenei Faamasinoga. Talu mai na amata e leai ma se mea e tasi na faapea mai, ma pei e ataata mai e sao lava la o faufauga a Laauli ma Fepuleai. E sao lava o faufauga a Fepuleai ma Lio. Leai ma se mea. Leai ma se mea. Seia oo mai le faaiuga lea na faapea o le a aumai le telefoni a le alii leoleo taailua e tau mai ai e sao lava la o lea na talanoa. A sauga, e sao na talanoa i le laua sootaga faaleaiga. E tasi le toalua lea. Ioe. Ae ua avea A la talanoaga ia, ma mea ua fau mai ai se molimau e le tonu. Lea la ua vaai atu i ai le Faamasinoga, e leai ma se mea o i totonu o le telefoni e faaono faamaonia ai e sao o se faufauga le tulaga lea na fai. Ioe. Tatou tapena fiafia le faiga palota. Tatou tapena fiafia. Palota ma le poto. Aua ne i o tatou palota i ni folafolaga. Tatou fesili lava. Le a le mea na le fai ai i le latou taimi muamua? Ioe, tatou filifili ma o tatou toe ave le faatuatuaga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, seia faamaea ana vaega o lana anavatau e le i faamaeaina. 4 ma le afa tausaga, ua ova ma le 80% le anavatau a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua uma ona faatino. Ua uma ona faatino. Ioe. Ae a le fia tausaga na i ai? O le upu lava lea lea e pepese ai, tautala galuega. Tautala galuega. E le i aai ai ni aiga i ngā galuega, i ngā fale tetele ma ngā. E moi o le atinae. E moi o le atinae. Ua matagofie alaga o le mea e tatau ona fai. O le mea e tatau ona fai. Ia la toe omai nei la e folafola mai ngā mea. Ae fia tausaga. Alaga mai nei o tatou tagata i atunuu mamao, ae lalau le kakaa. Lalau i taifau, lalau i metuaolo, tulou. Ioe. Ua nei. Ua nei. Lea la ua oo le taimi o le fa, o le aoaoina o manogi aua se faigamalo e tulai mai i le maea o le faiga palota. Ia ua alu faasoloatoa. Ua alu ma mea e le iloa pe tutupu pe a. A o nei mea uma i lau vaai, e leai se mea e o atu loa tupu. Leai se mea. Leai se mea. Ioe. E tumau lou talitonuga ma lau faatuatuaga i le taitai e loto maualalo, i le taitai e iloa ava i tagata, i le taitai e iloa i lana tautala, o lana savali, o lana tu. Leaga o mea nei na o tatou aoao mai ai o tatou laiti. Ioe. O mea nei na o tatou aoao mai ai. Na oo ai i auauna a le Atua, ua ave i luma o le Tulafono. Ioe. Le mea malie, le mea malie. A o se aiga e ave se latou mataupu e faasaga i se faafeagaiga a se nuu, e ke'a le aiga na ma le nuu. Ae a le mea na ave ai nei e le faigamalo na i ai le fia tausaga, faifeau i luma o le Tulafono. Na i ai nisi o nuu na o ifo e lagolago. Ioe. Na i ai nisi o nuu na matuai lagolagoina le totogi o lafoga a faifeau. Ioe. E i ai nisi o matai na o e lagolago le tatau ona totogi lafoga a faifeau. Fai mai nisi o mafutaga o uo ma i latou le aufaipisinisi taxi. Fai la le tatou fast. Cancel le tatou pasiga lea e sau ia Setema. Ioe, ioe, ioe. I lau savaliga ma lau vaavaai ma lau fealuai i totonu o si o tatou atunuu mo le silafia e si o tatou atunuu o au mai atunuu mamao. Pei na o se mea foi lele na pei faaoso. Lea foi ua galoma atu. A lea foi ua galoma atu le pese ia le le foi le ia le vivii ma o vaaia tulaga i folafolaga ia i tupe. La foi ua pasi atu lava. Ua toe tomanatu le atunuu ua saofafai i lalo ma mafaufau ma toe fetuunai manatu ma lagona. E sao lava nai faifeau. Ioe, e sao nai faifeau. O le a tele ai pepe solitulafono. Le a le uiga o lea tala? O le a tele ai le ola le fuafuaina o aiga. Mafua mai folafolaga ia. Nisi lava o loo pepese, tautala galuega. Tautala galuega. O le mea lena se faigamalo e fai. O so o se faigamalo e tulai mai, e faia galuega, e faia atinae mo le manuia o le atunuu. Mai lava i le tagata e lelei lona tamaoaiga, seia oo lava i le tagata vaivai le tamaoaiga, pei o au. Na tupu lea mea i le fia tausaga, 40 tausaga lea pisa, leai se mea na tupu. Na aumai le $50 o le tatou ID, e le i tupu le $50. E le i ai se ID ua maua, leai se mea. Ae na oo lava i si ou afafine pepe i lena taimi, na pue lava lona ata. Ae a le 4 tausaga ma le afa? A lea na maua. A lea na maua. Ae o le agaga pito sili ona o ta faalogoina e taita ia lota fiafia, ua ota vaai i se taitai, ma ni taitai e ui ina faaletonu le paeaiga, ona ua ulufale foi le tiapolo i loto ma agaga o i latou sa savavali faatasi. Ae na ou vaai i ai i le manuia na aumai. Na au mai lava ia matou le aulima vaivai, le faasoa a le poloketi o le miliona. E le i tupu. E le i tupu muamua. Ua tutū faleapa, ua tutū fale faasee, ua sui ia nai aiga mai faleoo ato i le lau i fale lelei. Ua lelei fale ui ai nai aiga, tulou. Fale foi ia e pito i tua, ia po o fale ia e feagai lelei ma le au faaleaga, le au tau faaleaga. Ua lelei ma mautu mea faigaluega mo le atinae o aiga. Ae o le mea lea e tupu nei, o le vaivaiga lea i ai o le tupe. Ioe, o le tupe. Ia o le isi ua fai le aiga fuafuaina a le fafine. Ua fai le aiga fuafuaina. Ae o le a toe tatala le aiga fuafuaina ona o le manao i le $1,000. Ioe. Leai se lelei o na mea ae afaina ai le saogalemu o nai fanau. Pei o le tulaga lena. Tapenaga lava ia o le tatou faiga palota i Samoa nei, matagofie mea uma. Ioe, tuai ona oo mai le aso o le faiga palota, tuai na fai le filifiliga a le atunuu. Po o ai o le a toe tusi aao i ai Samoa e lufilufia lona tamaoaiga, ia pe avea ma pulega Malo. Sa tonu lou loto lau filifiliga, o le a avea oe fast fai mo'u aiga. E ui ina le maea le paeaiga, ae o le finagalo o le Atua ia faia o se suiga. Savaliga matagofie i le amataga. Na faatino ai le tele o mea na e folafola. Atinae o aiga ma alaalafaga. Faiga faiva faatoaga ma pili aoga. Se mea lava a faigata o loto o tagata. Le malosi o le loto leaga fia fai mea. Ana leai le Atua ma le palota a tagata tou te le pale mai i tofiga o le Kapeneta. Sa oo mai lava lau faasoa ia i matou e vaivai tamaoaiga. Uili paelo sapelu faapea suoto sina. Suo kipi upega ma oso totia pula. A lea ua manuia Samoa. Fale apa faasee faapea le penisiona. Ua atinae aiga uma o Samoa. Talu ai 400 poloketi o le miliona. Tele o le tautala ae vave saini o le pepa. Se mea lava a faigata o loto o tagata. Le malosi o le loto leaga fia fai mea. Ana leai le Atua ma le palota a tagata tou te le pale mai i tofiga o le Kapeneta. Lele ua toe faifai i le miliona, aemaise i latou sa tele ai meaaoga. Silasila mai le Atua i le tele o le matautia, o le pepelo kuluku ua faia nei e tagata. Folafola mai le kola le isi vaega, ma pepe fou fananau mai tai afe tala. A o a mea na fai 40 tausaga, suga mimisela tupe uma ua leiloloa. Se mea lava a faigata o le tautala, ma faapea mai e tautala o galuega. E le aia o fale tetele o lo o tumu ai o le taulaga, ma aua ne i galo le fale ma i kukulu lale i uka. A o ai e na faia o le 40 tausaga. Manuia le afiafi i le atunuu, manuia faigamalologa, faafetai tele le motoga, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila ma le faletua ia Leala Tagomoa, ia mo le lagolagoina o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Tatou feiloai i le aso a taeao i se isi faaopoopoga, ae mo le taimi nei, ia, soifua ia, manuia lava le afiafi.